Una arnaq takornartaanngitsoq erinnaminik tupaallatsitilavissorpoq. Arnaq tassaavoq Thelma Karlsdóttir Lyberth, 19-inik ukiulik, affarmik islandermiuuvoq Qaqortuminngaanneerlunilu. Siullermeerluni Islandimi nipilersornermi piginnaasallit unammisinneqarmata Iceland Got Talentimi peqataavoq. Scenemukarlungalu sajukuluulertarama. Piginnaasat avammut saqqummiunnissaat unamminarsinnaasartoq Thelmap erinarsukkani ullut pingasut ingerlanerinnaani suliarisimavaa. Thelmalu Islandimi nipilersornermik unamminermini peqataanermini inuttut nammineq anguniagaqarsimavoq. Scenemi tusarnaartitsinissamut ilami kisimiinnermi annilaanganeq qaangerniarnissaa, annilaanganeq taanna nuannersunngortinniarlugu. Ajunngitsutullu ajortutuunngitsoq. Annilaangajuaannarsimavunga tusarnaartitsigaangama ukiut qassit taamaannikuullunga. Taanna aamma inuttut assut ajugaaffigivara. Islandimilu nammineq guitarilerluni taalliaminik erinarsorami takuneqarsinnaasutut dommeriniit isiginnaartuniillu tupaallatsitserujussuarpoq. Naliliisartullu aamma tupaallanngitsuunngillat, unammeqqinnissaminullu ingerlaqqippoq. A big fat yes from me. Ja, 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 ja. Fuldstændig 100% ja. Jeg siger også ja. Du har fire ja. Misileeqqaarluni ingerlaqqinnera assut upperiminaatippara. Kisianni aamma nuannerluni. Misigisaq iluamik nassuiarsinnaanngilara, immaqa nammineq misigeqqaartissaagami. Kisianni nuanneqaaq, tupinnaqaaq. Nuummi Thelma naapikkatsigu malugisinnaavarput ilisimaneqalereersimasoq. Tiguartinnartumillu erinarsornera nuannarineqarlualereersimavoq. Naa, uummaaq qisuariaatai nuanningaarmat assut tupinnarpoq. Ilimagivinngikkaluarakku inuit ingammik kalaallit, kalaaleqatikka taama nuannertigisumik qisuariaateqassasut. Taannartaatigut aamma qujassutissaqaqaanga kalaaleqatinnut. Thelmap saqqummerniarnissaminut imminut unamminini ajugaaffigaa. Angivara. Ilukkut assut ajugaavunga. Iluamik aamma nassuiaqqissinnaanngilara qanoq misigisimanarnersoq, kisianni assut misigisaq nuannerpoq. Thelmali suli unammilligassaqarpoq, tassami semifinalimut angunnissaminut suli periarfissaqarami.